Damhsa le Daithí, Seachtain 2! Cosa. Cosa. Cosa dheis. Cosa. Ceist cosa dheis. Cosa dheis. Seo é a haon. Sin. Aon. Aon. Dó. Aon. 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 Dó. Aon. Dó. Aon. Aon. Dó. Aon. Dó. Tá tú ag dul ar ais. Ag féachaint amach. Ar mhaith leat déanamh iarracht? Déanamh iarracht le. Ok. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 1, 2. Anois. An raibh sé sin i gceart? Sea, sea, ceart go leor. 1, 1, 2, 1, 2. Ceart go leor. 1, 1, 2, 1, 2. Tá tú ag. Níos, níos mó tapa mar sin nuair a. Tá níos tapa ná. No, nuair, nuair a bhí tú críochnaithe le haon haon dó haon dó tá, tá ort féachaint ar, féachaint amach ar. Wait, can you déan é sin arís Eoin agus féachfaidh mé ort. Inné, inné foghlaim mé, foghlaim. D'fhoghlaim siad. D'fhoghlaimid céim 6, 7, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 1, 2. 1, 1, 2, 1, 2. 1, 1, 2, 1, 2. Iontach. Tá. Sin eile. Damhsa na Réilte. Céim eile, Réilte in aghaidh Daithí. Nuair a deir mé 3, 4, lámhaí trasna. Ó, an-mhaith. 4, ok. So tá mé ag piocadh suas é seo. Sé, no, 5, 6, bog isteach agus 7, 8, tosaímid ag damhsa timpeall an chorp. So, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 1, 2. 1, 1, 2, 1, 2. 1, 1, 2, 1, 2. 1, 1, 2, 1, Stop! Anois, anois, cuir a lámhaí suas. Bog suas, bog ar ais agus déanamh Tae-phota. Tae-phota. Agus ansin An ciorcal An ciorcal, ciorcal beag, cas timpeall, sea. So, aon, aon, dó, aon, dó, aon, aon, dó, aon, dó, aon, aon, dó, aon, dó, aon, aon, dó, aon, dó. Shh! Ná bí ag caint Béarla. Buachaillí, dhá méara agus cailíní ar lámh, lámh dheis, lámh dheis, sea. Dhá méara agus cailíní ar cuimhin tú? No, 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 buachaillí, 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 buachaillí. Dhá méara agus cailíní méara, sea. Tuigim, tuigim. Tá sé sin an-aisteach. An-éasca, an-éasca ar fad. Ná sé áfar duit. Aon rud, aon ar aon chor. Stop agus amach. So, aon, aon, dó, aon, dó, aon, aon, dó, aon, dó, aon, aon, dó, aon, dó, aon, aon, dó, aon, dó. Anois, bímid ag dul Trasna. trasna agus bí. Caithfidh sibh sin dul síos. Déanamh an chéim seo agus tá tú ag casadh ar an liosta ar cuimhin tú an Oh yeah, so dul dul amach an bhuel taispeánfaimid So tá plean seo taispeánfaimid ar dtús. An bhfuil nó So haon haon dó haon dó haon haon dó haon dó. Cas an cailín, cas an cailín dhá uair nuair a bhí tú ag dul síos. Dul trasna. So, agus beidh sé ag dul tapa, sea, mar sin ní, ní, ní bhíonn tú ag. Ar dheis. Sea, oh yeah, tá tú, or beidh tú ag dul, sea, ar dheis, yeah, dheis, agus, yeah, okay, so. 1, 1, 2, 1.